di atas orang. Sesok kaya bukan penting dipakai. Hok kaya pakai baju buruk berlubang. Hok tak ada sekarang seluar gosok kasut hitam. Baju jenama cicing deje di tangan, tapi belum nyata beli kepenye. Kereta comel baru beli bersinar bana, tapi 3 bulan sore tak bayar. Baik tiru perangai topek, baju kelabu buruk tak molek, tapi duit penuh kocek. Nampak megah demo sore, makan mewah duit sake, nanti celah nak bergeteh. Terlajak demo ninggak terus, bertengah lekat hutan jujur-jujur. Sampai kata tak boleh seka di atas orang.